Oh ya Min, nih gue mau bilang nih sama lu nih. Tadi ya gue sore ngejemput bini gue, ngeliat RT lagi jalan sama janda. Wah, yang bener bang. Bener. Terus maghrib tadi ngeliat itu maghrib dia jalan sama janda juga. Hah? Janda? Janda mana lu? Ji, nyolot amat lu, Sit. Biasanya kali. Selalu aja Sit. Sedih mukanya. Parahnya. Bukan begitu, CS. Tahu sendiri kemarin pen janda bebulak gua. Siapa yang ngembat? Cang Idin. Ini RT nggak percaya gua. Masih RT mau ngedoain gua. RT mah baik aja sama gua. Ya, kan lu pada tahu sendiri kalau dibagi duit sama dia. Gua lagi angsip. Anak buah dia nggak mungkin. Waduh. Nggak percaya jasa. Gua sampak pakai congor gua lu. Bilangin ya. Woi, Sit. Buset, gimana kagetin jasa? Oh, gua ngeliat RT lu gugusalan aja sama janda. Wah, yang bener deh. Iya, Ji, ini anak lagi nggak percaya. Ini lagi si Bantet datang-datang udah ngompor-ngomporin aja lu. Cuh, gua tembak-tembakin dia sama gua lu. Bikin gua kesel ya, gua nggak tetep nggak percaya dah. Udah gua nggak percaya sama omongan lu pada. Lu mah omongan lu pada pagi sore. Ji, kagak percaya jasa. Gua sama kayak cong samin lu. Ya lu sama congor. Udah lah, gua kabur begini mah. Bikin ini Mana? gua lu. Mana kek? Biarin tuh, mau percaya jasa bilangin. Wah, ya dia mau pergi kemana? Gua kasihan ngeliat dia. Iya emang udah dia mah nasibnya begitu mulu, diselingkuhin mulu. Parah ya. Coba lihat-lihat. Iya, orangnya. Lihat-lihat kemana lu? Wah, gua minta gantung diri doang di pohon toge. Ci, biarin amat, bukan saudara gue inilah. Duh, masih lok ini si RT. Tega amat dia kalau bener mah. Duh. Perasaan gue jadi gak enak begini, gue balik lagi lah. Wah, kasihan ya, gue mah jadi nggak tega itu sama dia Iya. tuh. Aduh. Orang disunatin ya. Iya, orang disunatin sama Dari dia. kecil dipungut, Dia demenan orang pakai di ini juga sama dia. Diembat. RT, RT. Parah ya. Ya, RT kebanyakan makan dencis kali ya? Wah, gengsot. Ci, ini lagi, torek. Oh, dencis. Kenci. Jadi otaknya kagak ini, Kagak apa. pelang. Otaknya kayak kaleng. Iya. RT. Aku ini dong jadi sangsip ya. Kasihan itu. Tau tega doang gue mah ya. Ci, pan, ini anak datang lagi. Apa sih, balik lagi? Tadi katanya mau pulang. Bodo amat lah. Pusing kepala gua mikirin aja. Udah, perasaan gue kagak enak aja. Gua mau percaya sama lu. Emang gua gak percaya. Gua percaya sama si RT. Emang dia mah inian gua, atasan gua. Udah gua anggap orang tua. Ilokan dia. Dedemenan gua pakai dia ajak makan, jalan. Aduh. Bang, para gatel banyak nyamuk. Udah, Po, enak di sini tempatnya. Enak sih enak, atuh kaki saya pada gebel. Udah, Po. Enak, sepi, nggak ada orang. Mau ngapain? Oh, Nunduk, Po. Ji, jangan begitu nunduknya. habis bagaimana? Nggak kena. Tadi katanya nunduk. Nunduk, merem, merem. Oh iya dah. So, bakso. Lah, kopi amat ini kampung. Ji, kayak gua kenal itu. Waduh, Po Ipe kali. Nggak tahu cowoknya remeng-remeng gua ngelihatnya. Siapa ya? Aduh, lu teh. Apa gua sama siapa? Woi, jajan teh. Ji, lu tadi kenapa ngeliat gua ngejimpret teh berdua lu? Ji, bukan jajan. Ya, Po Ipe, jajan. Pacaran mah. Ji. Ini si tukang bakso ngeganggu orang lagi usaha aja. Jualan bakso sih nggak pakai gerobak, bu mangkok sama tesi doang begitu. Ya, tahu-taunya lu mah teh. Usaha-usaha gua yang usaha mah, lu ngomong kayak gitu salah. Gua keliling-keliling kampung. Cik, iya. Ngomong-ngomong gerobakku mana ya? Syukurin tuh, biarin gerobakannya dibojin. Cih, Po Ipe mau kemana? Po Ipe mau kemana? Ini sih gara-gara tukang bakso. Jualan bakso mending punya gerobak. Wuh. Bangsa Sunda, RT. Jo nyalain gua. Jajan kagak lu bakso. Bakso gua ini gua pegangin mangkoknya segala. Aduh, gerobaknya mana lagi? Tahu dah. Po Ipe mau kemana Po Ipe? Ribut aja suruh sama tukang bakso. Ya elah, tukang bakso dicemburuin. Udah, Po Ipe lanjutan ya habis itu ya. Udah, ayo. Udah ya, Po, di sini enak nih, sepi kayaknya. Lagi nanggung dong, dilari aja. Aduh, ribut aja lu sama tukang bakso sono. Ih, tukang baksonya sih dongan, kan ganggu orang lagi bermesraan aja. Udah amat. Waduh, masih sore, udah empet-empetan aja. Di malu gua. Ngumpet lah. Waduh, si RT masih sore udah keguselan aja. Waduh, Po Ipe kemarin bukan sama Cang Idin itu dia. Ini masih RT, bebisan aja ngembatnya mah. Aduh, tadi tukang bakso. Ini Polia ngeganggu orang lagi mojok ayo. Lagian lu mojok teh di sini, no di gombolan nggak ada orang mojok mah. Coy, Polia udah di sini aman. Dan nih, lah buat beli bandrek. Ji, buat apa nih? Beli bandrek. Ji, jadi nggak enak. Yaudah lanjut. Ada-ada aja ngegangguin orang lagi mesra aja di sini. Ayo Ji, Po Ipe, kita lanjut lagi. Apaan? Oh. Waduh, siapa itu ngegusal aja? Waduh, rupanya si RT lagi kekuselan ayah. Ini lagi Po Heri, malam-malam dari mana kerebongan ayah? Atuh gua mah bebas, dari mana kek? Lagian lu pacaran aja tuh di situ. Aduh, banyak jasa yang ngeganggu. Kapan gua begininya ini? Udah nih Po, lah, begini Po. Aduh, udah nih Po lah, pergilah. Risih, ganggu orang aja dari tadi. Banyak Duit apa itu? Udah ya, pergi. Beneran, cendol, beneran. Alhamdulillah, pulang berak dapat duit cepet. Makasih ya, Teh. Ya, Po. Sering-sering kayak begini, Teh. Tuh, ganggu orang lagi enak-enak aja. Aduh, dari tadi gue begini-begini ayah, banyak yang gangguin. Belum ngapa-ngapain begini. Ada yang gebel doang ini badan gue begini. Aduh. Dede, Om Faisal, katanya begadang, udah pulang berdua. Min, dia ngapain pulang emang? Tahu, anak. Atuh udah, empuan mah jangan dipikirin. Dipikirin amat kayak nggak ada lagi ayah lu. Udah Sid, udah kayak empuan nggak ada lagi. Nih ntar lu gua kenalin sama temen gua, anak lontar. Tapi ngomongnya bindeng dikit. Paling ngomongnya nyok begitu doang. Tilil. Ya, kebetulan nih gua ketemu si Hansip. Nah, tadi gua ngeliat janda lu lagi dipepet sama si RT. Tuh, gua bilang juga apa? Tuh, Poli aja ngeliat. Lu mah kalau dibilangin sama anak-anak pada nggak percaya, lu mah. Lah lu. Pada ngebrok-brok kayak. Gua nggak mungkin percaya, si RT emang nggak kayak gitu sama gua. Lu kenapa? Emang lagi pada ngomongin apa? Itu ngomongin si RT, nggak percaya dibilangin. Oh, si RT. Iya. Iya. Yaudah. Tadi gua ngeliat si RT. Ini lah ya apa tahu, datang-datang ngebrok-brok kayak. Aduh. Nggak percayaan. Tadi gua ngeliat RT, nih lagi beginian. Ya, Poli aja. Iya, lagi gogusalan aja Po Ipe sama si RT no. Nggak percaya dibilanginnya. Bodoh amat, bodoh amat, bodoh amat. Gue udah kagak percaya sama omongan lu pada ngebrok-brok. Gue angsik pada dibrok-brokin aja. Percaya ah. Terserah lu nggak percaya mah. Gue cembet-cembetin lu pada lu. Bandel lu, Mana? Lu sono stres kali anak. Ntar baik lagi lu mah. Rip. Buah apa ini ya? Iya. Bau tai kucing bukan, asam begini kayak asam-asam kecut ya? Iya. Iya ya. Bau asem kayak bau-bau tai anak orang. Kali nih. Cih, Pak. Ada sundel. Udah cetan gak nih? Kenapa? Saya habis berak belum cebok. Saya kebakaran. Bangsa Nggak berantakan Gua kan? cebok kok. Parah Jorok. bener. Belum cebok juga Belum duduk cebok aja. tuh duduk kemarin. Cepetan Lu lihat itu. tuh. Belum tuh. Nih, buah. Ay, pala lu gede amat, lu nggak kelihatan. Tidak ada orangnya kayak bener. Woi, woi. Ngapain situ? Bukannya pada tidur malam-malam. Nih, kita ada ajak sama si Ubay nginte. Udah lu yang tadi ngintenya. Aduh, lu kecil-kecil udah belajar nginte. Udah, bapak moyang lu kali pernah ngajarin nginte ya? Emang lu nginte siapa? Tuh, ada yang pacaran di depan. Pacaran? Udah dah, lu pada pulang dah, tidur dah. Udah ini gue yang lanjutin nginte. Udah nanggung-nanggung. Siapa emang ini yang pacaran? Gue nginte dulu bentar. Buset, iya itu. Aduh, yang pacaran sampai pulang-pulang begitu. Waduh, kagak aman ini mah. Warga ada yang pacaran kayak gutet-gutet begitu. Seh, iya nuduh yang pacaran. Aduh. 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 Siapa ini? Ngapain lu sih ngejegir di situ? Woi, Sid. Ini gua. Idin. Idin siapa? Iya. Idin, nih Idin. Nih. Buset, Cang Idin, ngagetin aja sih. Di belakang megang-megang. Emang kata lu memonon gua. Aduh, pas serem begitu lu kita. Ngapain kemari? Hah? Mau kita nginte. Nginte siapa? Oh, yang lagi pacaran. Jih, anakku pacaran diintein. Aduh, gimana sih? Mana? No. Bebongkol kan, no. Kelihatan nggak siapa? Iya, no. Emang mata lu kelihatan dari jauh? Kagak, kita mah. Jih, ini anak muda-muda matanya kotokan. Biasa, kebanyakan nonton plus 62. Jih, kayaknya si RT no. RT? Iya. Sama siapa? Sama janda babulak. Aduh, itu gua nama pacar gua. Ah, masih iya si RT. Gini, senang kok. Masih lu si RT. Aduh. Tuh kan, gua bilang apa? Astagfirullahaladzim RT. Sungguh kau RT tega menyakitin hatiku. Kau tahu bahwa jandaku adalah pujaan hidup. Apa-apaan nih lu pada? Ngeganggu kenikmatan orang aja. Ayo, kita pergi dari sini. Jandaku.